Mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Lukuchung raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Bini rwngliya. Ang no, ang bo tikchon tongmo, ma phiya achuk tei ma tongmo. Ai Parmita ayung bai khe nori ha, ang khusi ha, ang tala ba tikchon khe no ma thinai ha. Chubachu ang agi bo khlai phaio, agi bo ang NGO involve tongmani. Then aboni yagulo kaisa bwkhao phaio ta ang chubana muchungmani. Tamni khe a chubamani yagulo a borokni mwkhango je mwnwimung je tongthokmung nukha hwnkhe amo rang puisa bai bo pai maya khe ang bwkhao aram nangjago ta. Khe jodi Kaitor ano omo hai sep rwkha hwnkhe chubana bagwi definitely ang chubaino thangnai. Bo joto borok to joto jaga jaga thangwi to nugwi tongya. Hwnkhe je kamini gana gini je chuknairok borokno omono step ma nanai ta. Hwnkhe tabuk o kamio khoroksa amtwi khe chubalaikha. Amono nugwino tei khoroksa bo nukha hwnkhe na chwngbo chubanai. Hwnkhe amtwino chubalai chubalai khe thangkha hwnkhe jotoni no nangkhurukmung bo phainai, tongthokmung bo phainai, chini bisingtwi je lagao, je attachment tongya diba na hamjakmung. Eko naidi ang tini oro jaga kwbangma siniya bai malaikha. Hwnkhe omo bo kaisa chwng sinilaimani bisingtwi, mayani bisingtwi swkangwi thango ta. Hambai. Hwnkhe tini Tiprasani nok kichi kachak tei tongglak. Tabo ang step nama hai kheno tei buibo nakha hinkhe sorkarno kisilyawi chwng kisa chwng kisa khe khlaikha hinkhe, I think omo hai o process no chwng chalu khlai thangkha hinkhe future rogo mungsa ya mungsa teibo chini borokni bagwi ang development ni phaising phano ta teibo swkangwi thangnai hai ma tongo. Ang choya khe ma thiya hinkhe ang pho khusi ha naki. Hinkhe ta ayung song bo ri phiya ha. Hinkhe ang pho khusi ha, ang pho khakcha ha. Hwnkhe je bo rinai rokno lok ma samsu. Rinai ano abo thamya. Bo je nuk tang ri phainai ma bra nok ma samsu. Bono ha, bono ang khusi no sale. Khantho chatho bang pho ang sajale. Khusi je ha ang choya khe ma thiya je. Ayung song bo twi phiya khe, ri phiya khe. Hinkhe ang pho choya khe ma thi phiya. Hinkhe khusi rwngjak ha ang pho. Are hin. Mosto khe hambai, chwng bai kok salai mani hinkhe norok khwnai mankha na takhuk tei bukhuk song. Para o boksa na tam gaji sor. Ibara. Sadi. Ang to agi bo khlaina muchungo. Hinkhe chukyani bagwi se chwng khlai maya. But tabuk uansugo jotoni chubachu bo kisa, bo kisa, bo kisa khe rwkha hinkhe chwng chubachu khlailai mano. Kogono tongo pal hinkhe sal. Hinkhe a formula no no ang use khlaikha. Ani dol khoroksa Rasen Riang hinwi tongo. Bo ano oro jagani je bini nok kichik, aphuru watwi rok phai tongma jora. Khe bo ano sahoka, oro jaga o nok amtwi kichik michik watwi tiklai tongkha, tam khlai man. Hinkhe ang loge loge no bo diporo sahoka, hinkhe ang loge loge no ang emne para tongmani jora bwla. Hinkhe sarigo phai malai phaikha, hinkhe nuk phaikha boni nok pura kisi. Thujaknai jaga se kwrwi, tongjaknai jaga se kwrwi. Hinkhe ang swngkha norok bomtwi chubachu nai, tei bom hai khe ang chubachu khlai manai. Ang bo to khoroksa normal borok bwle na, ang to amswk kotor poja ang bo nai maya. Hinkhe borok naio nok rok mankha hinkhe chawano hinwi. Hinkhe uansukha fundraise khlaikha hinkhe kaisa solution wngwi mano. Then ani followers je tongo, kha khlaio ang aro jagao ani Facebook o post khlai rwkha hinkhe maybe kisa misa help oko mane manwi mano dophani lukurokni bisingtwi phano. Hinkhe amtwi a formula no no ang pal hinkhe sal kok tongo. Hinkhe abono no ang use khlaina naikha or jaga o bahaino. Hinkhe ang post khlai rwkha jotono no. Borok khoroksa chini bukhuk chakrajwk. Hinkhe Jinai Rung Reang ni nok oro Takma Sora, Gazipara. Ya, Gazipara Takma Sora o ang sokphaikha. Then ang post khlaimani, Facebook post khlaimani yagulo no response mankha, kaham no mankha. Hinkhe bokhok even 1 taka phano chubachu khlainai tongo. Hinkhe rang puisa kok ya, bwkha tongkha hinkhe rwi mano, khoksa phano rwi mano. Hinkhe abono jotono 1 taka wngthung, 5 taka wngthung, 10 taka wngthung, amtwi kheno kwbangma rwna chengkha. Hinkhe jotoni slai ang hambai ma yapharmani hinkhe chini bubagra bahaino bo chubakha je bo bwkha tongsak. Then kwbangma NGO bo haino oro jaga o chini bisingtwi khe phaiwi chwngno contact rok khaikha. Lukurok to phaikha no joto chubana bagwi. Omo no kaisa ani bwkhao phaio. Chwng mankha khe muchungkha hinkhe tamo khlai maya tong. Tabuk chini chaitokmung bai borok khoroksani nok tini chwng swnamna thangwi tongo, oro nugwibo tongkha na. Hinkhe bini mwkhango je ang tini smiling face nukha, ayong. Nwng bo je nwng nuk kwrwng tongmo, bwsa bosor, abo bwsa bosi yakung rok ka tong hano? Bo nuk tongmo. Nwng je 4 bosor kaha. Hingkhe 4 bosor ni bisingo nwngno kuno bing eba sorkar ni hoite sahajyo rok rinai eba riyokmo rok de tong? Kwrwi, riyokya. Riyokya, hingkhe tini khe nwngno je chubachu ri phai ha, aboni bo khe nwng ma samsu? Ate ang khe bo karung terung kheju no ang. Hingkhe to ang watwi chon thima bo nang ri phai phi ha, ang khusi ha. Hingkhe tolek choya kheno ma thini he nang bo ri phai phi ha. Hantho chatho nang pho, are ma hina khe. Ang pho choya kheno ma thi phi ang pho khusi ha. Acha, hingkhe nini nokhungo khe brouh rok le khruh su akon tong? Aini sa mak thang kla ta kutha. O, pa nwng bai pal de tong? Eh, pa no. Hingkhe abo nok ste o ba nok si aro de ma tong lai bo? Eh, aro nok si no. Watwi phai khe bo thimi khe achuk lai tong. O, hingkhe nini je chwrai rok je nwng bai pang khutham tongo hemo, brang le bwrwi chwrai rok lalai? Bwrwi le ko chwrai si chwrai. O, chwrai chwrai mak thang. Hingkhe lekha je pori ni mono, hingkhe chwrai phu o pori mono jang tang chanai ba, ang sa le kar maya khoro hingye, yak kok pori mai ha. Abo takutha. Nini nok brouh hinle tu de tong? Abo khe bwrwi la tha. O, nono bera ye khuina tha. Hingkhe nini ration card rok le tu tong? Ration card khe APL. Hingkhe 25 kg twi khe 500 ma rio. Hingkhe ha chet ma kwrwi thango. Hajo bemai lat ma kwrwi thango, muithang lat ma kwrwi thango. Mairung se khok thango hingkhe. Bo dai ka sal bata khe 1000 maio. Hingkhe mairung o abo 500 rikhe, tre 500 khe sa sa nung thani ha. Hingkhe muithang mairung thang na kha, kira chi song la khe, akung thong na khe. O, hingkhe te the kok ma sa phini khe boni swkang to BJP sorkar rok de tong? Phaiya, ri phaiya. Hingkhe nwng brang thingyo saimo rok de tong? Sayo, saimo le sayo, hingkhe borang la no bai dong tong kha di, ang pore rinai, nuk rinai, rinai hing na khe. Hingkhe tongdi, tongdi, ridi, ridi mo, mai yang tha. Hingkhe jang tolong nai ya, ang je rimola sang bai do thang sini ha. Ang khe hiya na khe. Bang rinai, rinai hin. Phaidi rinai, je pho rinai hin. Hingkhe bino le pa bo para mano khwa bo bakre khe ripai do. Nuha, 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 bo pa, bo pa ripai mo se, bo pa ripai mo se. Ang khe ba tong tha. Ang khe mai yang dana khe. Ang khe ano ba telo hu mai pe ha. Tur mai pe ro ti para ni. Nu bo para to ma. Bino ko huri pe na khe. Bo sano khe riya. Acha. O specially ano loge rinai. Or jaga o je tangwi tongnai borok labour ya. Borok YTF ni chini sikla rok se. Hingkhe ang borokno belai kheno hambai ma yapharo. Ani o samungo borok bwskango agogwi phaikha ano chubana bagwi. Tei ani team rokno bo haino belai kheno hambai ma yapharo. Specially bubagrano bo haino bobo ano chubakha. Ano ya, chini chakrajwk Jinai Rung Reang no. Hingkhe tei kwbangma no tongo, chini lukurok to tongo no. Hingkhe ang lukurokno belai kheno hambai ma yapharo. Norokni yak pholokmani baino tini khoroksa bukhukjwkni nok tangjakna nai tongo. Hingkhe omo hai samung kahamno chwng continue khlai thanglaiyano, belai kheno hambai. Bo jaga bo? Puilano chini media bai no hambai ma yaphaio. Chwng tini ro chini bo South, sorry, North Takma under o khlaio bo Gazipara. Keha wngkukmani nok nang koyekdin swkang social media nukna aboni je condition, nokni condition abono nukkhe pani kha muktwi klaio. Aboni kheno Chini aro puila chini motha hoite chini wngkhuyukma rwchapnaima Parmita, chini wngkhuyuk brang pho aboni khe phaiye nangkhukmani jotono sahajyo saiha, aboni kheno sahajyo pho maiha, hinkhe chwng tini o chini Santi Bazar divisional ni wngya YTF pho hindi, TWF pho hindi, chini motha divisional ni borok pho hindi, aboni khe khe chwng tini motamoti no start no khe ha, te sa khe prai painai. Hinkhe bono samchungo chwng, bono message din chwng, naidi chwng. Hinkhe ma pa jaga o se nuk tongo. Chwng jodi pa khoha khonwi khe nangkhuk lai khe, bodi ma chaya chukya nuk kwrwi di ma rokno tang rima kunu bepar ya. Ang bo bono samchungo. Phaidi chwng je party pho khe tongdi nuk, bodi ma nuk hai khe nuk sahajyo khelai di. Abo khe chwng chini chaya chukya rokno chwng twi samai. Hambai sir.